Alice? Alice, tu as été en Angleterre. Et tu parles bien le langage. Un peu, madame. Je te prie, m'enseigner. Il faut que j'apprenne à parler. Comment appelez-vous la main en anglais? La main, elle est appelée the hand. The hand. Et les doigts? Les doigts. Ma foi, j'oublie les doigts. Mais je me souviendrai. Les doigts, je pense qu'ils sont appelés de fingers. La main de hand, les doigts de fingers. Je pense que je suis le bon écolier, j'ai gagné deux mots d'anglais vite. Comment appelez-vous les ongles? Les ongles, nous les appelons de nails. De nails. Écoutez, dites-moi si je parle bien. The hand, the fingers et the nails. C'est bien dit, madame. Il est faux bon anglais. Dites-moi l'anglais pour le bras. Dame, madame. Et le coude? D'elbow. D'elbow. Je m'en fais la répétition de tous les mots que vous m'avez appris dès à présent. Il est trop difficile, madame, comme je pense. Excusez-moi, Alice. Écoutez, da anda, da fingres, de nailsa, da ama, da bilbo. D'elbo, madame. Oh, Seigneur Dieu, je m'en oublie, d'elbo. Comment appelez-vous le col? De nick, madame. De nick. Et le montant? De chin. De chin. Le col de nick, le montant de chin. Oui, sur votre honneur, en vérité. Vous prononcez les mots aussi droit que les nattes d'Angleterre. Je ne doute point d'apprendre par la grâce de Dieu et en peu de temps. N'avez-vous pas déjà oublié ce que je vous ai enseigné? Non, je réciterai à vous promptement. De hand, de fingers, de nails. De nails, madame. De nails, madame. De arma, de bolbo. Sauf votre honneur, d'elbow. Ainsi dis-je, d'elbow. De nick et de tin. Comment appelez-vous le pied et la robe? Le foot, madame. Et le coum. Foot et le coum. Oh, Seigneur Dieu, ils sont les mots de sang mauvais, corruptibles, gros et impudiques, et non pour les dames d'honneur d'user. Je ne voudrais prononcer ces mots devant les seigneurs de France pour tout le monde. Le foot et le... Néanmoins, je réciterai une autre fois ma leçon ensemble. De hand, de finger, de nails, de arma, de blablabla, de...